Fem, fire, tre, to, en. Aap, tassa takusinnaassuunngilluit massakkut aallarput kingulliulaalaannguartik Ilulissarmiut holdi massakkut aallariarput. Tassa ilaminni kingulliulaannguartik Narsami tigusinniarnertik kinguarsaatigalugu. Qaqortoq hold to-ani peqataasoq Tanja Jakobsen aallarpoq, Tullermuuttunilu aallarumaarpoq Uiloq Nielsen. Pingajuttuni aallarumaarpoq Maria Josenius. Nuuk hold et-ini aallaqqaarpoq Malene Amundsen. Tulliuttuni aallarumaarpoq Maria Christina Samuelsen. Pingajuttuni aallarumaarpoq Livia Kitty Bertelsen. Taassuma aamma ima. Taavalu Akuleriinni peqataasoq Paninnguaq Olsen aallarpoq, Tullermuuttunilu aallassaaq Rita Jensen. Pingajuttunilu aallassalluni Johanne P. Tobiassen. Ilulissat hold et-ini peqataasoq aallarpoq Karla S. Reimer, Tullermuuttunilu Sorina Reimer. Pingajussalluni aallassalluni Louise Jensen. Ilulissat hold to-ani peqataasoq Maria Eriksen, siulliulluni aallarpoq Tullermuutissarlu Maren Jensen. Taavalu kingulliulluni aallassaaq Pia Jensen. Uani Nuummiut hold to-ani Ulunnguaq Jeremiassen taanna taarserneqarsimagunarpoq Rita Jensenimik. Taanna iluarsilaarpara uani aaqqinneqarsimanngitsoq. Tassa massakkut arnat 15-inngaanniit qummut ukiullit aallakaatinneqartut atii uteqqilaarsinnaavagut. Nuummiut, Sisimiormiut hold et-ini siulliulluni aallarpoq Camilla Leander, taassuma maanga apuukkuni paarlatsigissavaa Nukanaja Kuhl-Jensen. Qaqortormiut hold et-ini siulliulluni aallarpoq Ivalu Eikelsen, taassuma apuukkuni paarlatsigissallugu Helena Rosendahl. Qaqortormiut hold to-ini siulliulluni aallarpoq Tanja Jakobsen, apuukkuni paarlatsigissallugu Uiloq Jessen. Taavalu Nuummiut hold et-ini siulliulluni aallarpoq Malene Amundsen, apuukkuni paarlatsigissavaa Maria Christine Samuelsen. Nuummiut hold to-ini siulliulluni aallarpoq Paninnguaq Olsvig, taassuma apuukkuni paarlatsigissavaa Rita Jensen. Taavalu Ilulissaliarmiut hold et-ini siulliulluni aallarpoq Karla S. Reimer, taassuma apuukkuni paarlatsigissallugu Sørine Reimer. Ilulissallu hold to-anni siulliulluni aallarpoq Maria Eriksen, apuukkuni paarlatsigissallugu Maren Jensen. Paarlaaffissaq kanani naakkiarneqqortuneqqusaaffiup iluani ingerlanneqartussaassaaq, erseqqissassavarpullu paarlaatilernermi tikittup Norsaq tigumiani paarlatsissaminut miloriunnagu nalunnaguluunniit inuttaanut tunniullugu paarlaanneq ingerlassammat, tassalu taanna ingerlanneqassaaq uuma naakkiarneqqortusaaffiup iluani, taassuma avataani paarlaannerit akuerineqarsinnaanngillat, tassalu uani aatsaannguaq taagukkatsinni Ulunnguaq Jeremiassenip taarserneqarpoq Rita Jensen, tassa taakku akuleriipput, assigiinngitsunik nunaqaraluarlutik akuleriarlutik unamminermut peqataapput, tassalu nunatsinni pissartanngorniunnermut toqqaannartumik peqataasinnaanatik kisianni unammeqataallutik, tassa nuannaralugu ingerlakkamikku unammeqataapput, tassa taakku parruffiat siulimit parruffiannik takinerulaartoq oqaatigineqarpoq massakkut ilumut ingerlaarami. Taakku naammasseriarpata angutit 15-inngaanniit qummut ukiullit iligiiaartut parruttussaassapput, taakkulu naammassippata tassa nunatsinni Kalaallit Nunaanni unammersuarneq naammassineqartussaassaaq. Unnugu katersortarfimmi naggataarnersiornerat ingerlanneqarneranni pokalersuut ingerlaartut tunniunneqassapput aamma qajavissuarnik angutini arnanillu toqqaasoqartussaassalluni. Pokalersuarnik tunniussinermi tassa illoqarfiit ataasiakkaarlutik angusarinnerpaat pokalersuarnik ingerlaartunik tigusarput, tassalu oqaatigissavara pokalersuit ingerlaartut tiguniarneranni Medaljiat agguaanneqarneranni sølvit bronzillu taakku apeqqutaatinneqarneq ajormata kisianni illoqarfiup peqataatitaqartup unammitsitaasa kuultit pissarsiarisimasaat taakku apeqqutaatinneqartartut. Ilimagimissaarpara ukioq manna Nuummiut angusarissaarluartorujussuusasut oqarluaannarniarlanga. Naluara naatsorsorsimanngivippakka aamma allatut missiliukanniarsimanngilakka kisianni tassa eqqoriakanniinnarsinnaavara ukioq manna Nuummiut ukiut pingasut uninngagaluartik aallarteqqinnerminni assorujorujussuaq imaat angusarissaarumaartut ilami allaat tupaallatsitsiullutik immaqa pokaalersuut ingerlaartut meeqqani inersimasunillu tigoraataannaavaat kisianni uku illoqarfimmioqataat nalunaqaat Ilulissarmiut aamma angusarissaartut takuneqarsinnaammata naatsorsorsimagaanni nalunassanngilaq kikkut aamma naatsorsorneqassaqqaarmata. Isiginnaartut naalaartullu pissanganiarallaritsi uani takusinnaasakka malillugit tassa Orsiviup Nuunnguaq uiariarlugu ilumut ingerlaarput, tassalu ingerlaarnerminni katagaakkiartortussaassapput qularnanngitsumik inuttai nutaarpassuummata nalunaruminaatsippakka kisianni iligiarni parruttarnerni inisseeriaatsit assigiinngittarput ilaasa unamminermi holdeqatigiinni sukkanerpaat siullinngorlugit inissittarpaat taamaalillutik aallarteriaqqaarnermi taassuma ilani sapinngisaq tamaat katarujussuarniartarpai kingulissanik periarfissinniarlugit. Kisianni paarlattuanik aamma inissiisoqartarpoq tassa parrunnermi arriinnerusinnaasutut isumaqarfigineqartut siulliullugit aallartillugit paarlatsissai kingulliup tungaanut sukkanerulersikkiartorlugit taamaalilluni katagaannerit pilersimagaluartut siullerni kingulliit iluarseriartarlugit. Taakku holdiarisat namminneq aaqqinniartarpaat qanoq ilusilersorumaarnerlugit. Uani taamatut parrunnermi inuit ataasiakkaat soorunami pingaaruteqartillu pisariaqaraluartut taamaattoq atit inuillu ataasiakkaat pingaartinneqarneruneq ajorput illoqarfilli aggerfigisaq tassani pingaartinneqarnerusarluni. Aaqqissuulluakkamik suliat ingerlagaangata assorujorujussuaq pissangagineqartarpoq illoqarfiit sorliit angusarissaarnerussanersut pineqartarmata taamaattumik tupinnanngitsumik nipeqartarpoq, nipisilluartoqartarpoq Nuummiullu inuppassuummata illoqarfimminngaanniillu klubberisartik unammersuarnermi matumani periarfissarissaarmat maanngartik nilliarujussuarusukkunik aatsaat iluamik nilliaffissanngoraluarpoq. Kisianni tassa maluginiarpara siornatigut Nuummi unammersuartaarnerninngaanniit sissami inukinninnguusarpoq sila nillasullunilu sialualaarnera peqqutaaqataasarunarami kisianni aamma inupparujorujussuit periarfissaqarmata fjernsynikkut toqqaannartumik malinnaanissaminut. Aap, imissamaatissat umiatsiaaqat peqarnersut aperineqarput. Tassa aqqutaani merusulertoqariataassagaluarput immaqa immitsisinnaassutik. Kisianni imaq manissorsuuvoq qatsungallunilu tassalu siulliit tarrereeramik naatsigut parruffik atorsimassagunikku qavaap nuuata tungaanut ingerlaartussaassapput tappikani puttaqussuit. Taakani KSF-issap nalaatungaani imigassaateqarpit? Aap, radioaqatigut. Radioaqqat atorlugit umiatsiaaqqat attavigineqaramik imissamaatinik peqartoqarnersut pikani KSF-issami imertitsinissaq pisariaqartinneqassasoq qularnanngimmat. Tassa takusinnaassuugut malillugit Malene Abelsen siulersortaalluni aajuna ilumut ingerlaarpoq. Umiatsiaaq siulersortaasut malillugu. Amundsen soormitaava una Abelsenimik taaqqajaaginnariga assorujussuaq kipiluttunarpoq. Aamma nalunagu taamatut oqaallakkuma. Soqanngippat aalleriarlusi taakani aalajangersimasumik inissisimalluni imertitsisuusinnaagaluarpoq. Tassa aallartut unammisut aallakaareersut imertitsivissanik piareersimasoqannginnera aaqqissuussininngaanniit aatsaat malugineqarsimanerpoq. Tassa kaajallaffissami imeqartinneqartussaassammata. Aternik paarlaassillattaarneq aammalu kukkullunga taagillattaarneq maluginiartarpakka utoqqasaannguanngulersimagama. Immaqa utoqqasaannguanngulersimagama qarasara immikkut sulisalersimanermat oqqanninngaanniit kipiluttualaarpoq kisianni tassa naatsorsuutigilluinnarpara aamma killissaqartariaqarama toqqaannartumik aallakaatitsinernut immaqa naggataartariaqassallunga ukiuni tullerni unammersuarnernut peqataassaguma eqqissillunga malinnaarujoortarsinnaanerat taakku naatsorsuutigineqarsinnaammata kisianni toqqaannartumik aallakaatitsinernut immaqa naggataartariaqassaanga. Taamatut oqartaraluarpunga ukiualuppassuarni tassa naggataaq kisianni aaqqissuussinerit tikilluinnaleraangata allanut pisussaarukkaangat allatut ajornartumik akuersiinnartariaqartarama. Tassa aajuna Malinap angutaa oqaluttuutilaarallarlara Malina siulersortaalluni aana kujammut ingerlaarpoq qavaat Noah tikilluinnalerpaat tassa ilaminik siuarsimalaarpoq utimut maanga tikisartulerunik ingerlanniarlualeruni ilani soorlu katalluangaatsiassagai. Tulliuttut qaannat sisamat imminnut malittariiginnangajavipput. Taavalu taassuma kingorna tungaanut akunneqalaariartut tulliuttut aamma ingerlaartut. Oqaatigereerikkattut Nuup saavani paarlaaffissap tungaanut apuukkunik Norsaq paarlatsissaminut tunniuttussaavaat nalunneqassanngilaq miloriunneqaraniluunniit paarlaasussap tikittuminngaanniit tigullugu pisussaassavaa. Ilaatigut aaqqiinerit assigiinngilaartarnikuupput siornatigut ilaatigut tikittup paarlatsissami qajaa paatiminnik attuinnartarnikuugaluarpaa kisianni tassa piumasaqaatit iluarsineqarsinnikuupput Norsaq inuttaanut tunniuttussanngorlugu. Tassa misilittakkat assigiinngitsut aallaavigalugit annikitsuaqqatik iluarsillattaarneqarlutik pineqartaramik. Ilaanni anorlerluartumi tassami unammersuarnerummat ilaanni qatsorsiineq ajornartarmammi anorlerluartumi tissukarnarluartillugu qaannat ataatsikkorsuaq tikerarlutik paarlaassuuleraangamik Norsamik tunniussiniarneq ilungersuanartartoq nalunngilarput kisianni tassa piumasaqaatit malillugit unammineq ingerlanneqartarmat taanna tamatigorluinnaq pissanganermik pilersitsiinnartartut nalunngilarput. Sisimiuni kingulliup tullianik unammersuartoqarmat anorsaartorsuaq unammersuarneq ingerlanneqarmat ilagiiaarluni paarrunnermi paarlaateriarnermi paarlaaffissap aalajangersimasup avataani paarlaattoorneq pimmat ilaatigut unammeqataajunnaarsitsinerit pineqarmata pikkunaaloqaaq taamanikkut qajarpaalupparujussuit anorlileruttortoq paarlaaffissamik paarlaateriarnera tassa piumasaqaatit malillugit Norsaq naluinnarsinnaannginnamikku miloriussinnaanagulu inuttaanut tunniunniarnera katigutooqattaartut pimmat. Taamanikkut pikkusussimaqaagut. Massakkut tassa paarlaaffissaq imaluunniit kaajallaffissaq kaajallaffigereerlugu qavaap Noahp avataatungaani avannamut Malene aallarpoq siulersortaagami. Qaqugu apuukkumaarnerpoq uani isigisagut malillugit. Isigisagut malillugit assiliannguaq qerisooriartoq Malene unnuttaramik taamaattaqattaaginnassagunik apuunnialuusaassaaq kisianni tassa ingerlaartuarpoq aamma malunnarpoq avammut ingerlaarnermini ilani katannerulaarsimavai una qaqortumik qajalik kinannguarmi taavaana qanilleriarluni nalunarunnaartussaassapput siulliit pingasut akuttussuseq assigiittorujussuaq akunneralugu avannamut aallarpoq tungitsinut. Massakkut sisamaat taama takusinnaavarput. Sisamaat uiaattoq taakku kingorna tungaani akunneqalaarami taanna inissisimaneriinnarunarpaat uku siulliit sisamat imaassinnaavoq imminnut unammerulaartut kisianni pappiarat uku tigummiakkat malillugit ilimanarluinnaqqissaarpoq Nuummiut Holderisai maliinnartallit qinnilaariarlugit. Tassa Nuummiut hold 1, Malene Amundsen, Maria Kristine Samuelsen aamma Niviaq C. Berthelsen ilimanarluinnaqqissaarput taakkua pissartanngorumaartut tassa unammersuarnerup ingerlanerani pitsaanerpaat akornanniittuinnavinnik massakkut Nuummiut holdiliorsimagamik Nuummiut arnat. Nummer 2 træner. Nummer 2 træner. Umiatsiaaqqat A20 immaqa angusinnaanngorsimannginnamikkit akisoqanngillat. Nummer 2 træner paaserusummeraluaraat malunnaramik kisianni tassa takusinnaasut malillugit Malene. Nummer 2-llutillu treuppat. VHF-imik suli angusinnaanngorsimagunanngilaat. Tassa assiliivimmik qanillillugit normui takusinnaasanerigut naluara. Malene siulersortaasut nalunngilarput aana takusinnaavarput. 2 3-lu takujuminaakkamik. Kisianni soorlu una Ilulissarmiussasoq. Aap, umiatsiaararsortut akisoqarneq ajorput VHF radiomi ilersarsimanerput suli. Tassa avaat Noah pillukarlugu avannamut ingerlaassagamik. Qularnanngitsumik immaqa ilerrit Noah avatangersimassavaat. Tassa tungitsinnut ingerlaarujoramik. Umiatsiaaqqat nakkutiginnittut kingulliumaarlutik ingerlaarput. Imaq qujanartumik manissorsuuqatsugalluni, ingerlaarluarfiunissaa qularnanngilluinnarpoq, pissanganarporlu angutiginersimasut aallartikkunik qularnanngilaq nukipparpassuit atorlugit, ingerlariartussaassapput, tamaverruttussaassapput. Tassa Malene Amundsen massakkut aajuna siulersortaalluni siuangaatsiarsimavoq. Normu 2 kingorna tungaani malittai qaannat pingasut imminnut qanittuarannguutik kikkuussusersinnaanngisagut, kisianni erniinnaq maanna paarlaassuleriarpata kikkut qanoq inissisimanersut nalunaarunnaassaaq. Malene siuangaatsiarsimagami paarlatsissaa Maria Kristine Samuelsen aamma ingerlalluartorujussuussasoq naatsorsuutigisinnaavarput unammersuarnermilu pissartaasaqattaartoq Niviaq C. Berthelsen kingulliusussaammat ilimagilluinnarpara taakkua arnat ilagiiaarnerani nunatsinni pissartanngussasut. Malene aajuna ingerlaarujoorpoq ilungersorpasinngiivilluni, tassa pissuseq ataaseq ingerlaarujoorpaa ilanni katangaatsiarsimallugit. Tulli marluk takusinnaagaluarpagut kikkuussusersisinnaannginnatsigit umiatsiaararsortut attavigineqarsinnaanngikkallaramik. Assit illikartilaarlugit immaqa erseqqisseriarpata kikkuunerit tulliuttut ilisarineqarsinnaalersimassagaluarput. Aallakaatitsineq assorujorujussuaq pingaartumik aallaqqaammut tamaviaarnarisimavara fjernsynikkut aallakaatitsineq misilittagaqarfiginngilluinnarakku. Aap. Piaarfi pakkaluarpoq. Takusinnaannginnamigit uani Malene kisimi imaattoqqammersoq. Takulivissaannarsuaq. Aap, kina to-uvoq, tre-uvoq, kikkut to-uvoq, tre-uvoq. Malene siulersortaavoq, to tre-lu paasineq ajuliinnarpagut. Paasinannginnami aatsaat. Aap, tassa VHF radiot inorsakujuulaarami kisianni tassa erniinnarannguaq ungasinngitsukkut qularnanngitsumik paasinarsiumaarput, siulersortaat ilisarisinnaallugulu takusinnaavarput, kisianni tassa tulliuttut taakkua ilisariuminaatsilaarpagut, tassa Orsiviup Nuunnguata tungikannianik kujataatungaaniikkunarput. Aap, aajuna Ilulissarmioq. Ilulissarmioq. Karla. Karla. Karla Saaq. Ilulissat hold 1-ianninngaanneersoq Karla Israelmar nummer 2-tut inissisimavoq. Aap, tassa Malene Amundsen siulersortaavoq nummer 2-tut inissisimallutik Ilulissaninngaanneersoq Karla Israelmar, Ilulissat hold 1-ianninngaanneersoq nummer 3-tut inissisimasoq. Ilisarisinnaanngiinnarpoq maanngaanniit, qanillillugu immaqa ilisarinarsissagaluarpoq. Pingajuat ilisarisinnaanngilaannarparput. Ilisarisinnaanngussagaanni qujanassagaluaqaaq, kisianni tassa erseqqissumik takuarput Karla Israelmar Ilulissaninngaanneersoq nummer 2. Ha? Camilla. Camilla, nå, nå. Nå. 1. Sisimiuni. 12-1. 12-1. Uani. Normoqannginnami Sisimiormiut. Camilla. Aap, tassa uani oqaatigineqarpoq. 2-tut inissippoq Camilla Leander Sisimiuninngaanneersoq, tassa Karlaanasugigaluaratsigu, kisianni tassa uani normuini Sisimiormiut uani normuini ersitsoqannginnami Karlap atugaa 1-iugami tassa una. Taanna taakku paatsuunganarsilaaramik. Karla, Camilla, taava kina, kina. Karla, Camilla, aap. Taava imaassimassa Karla 2-juvoq. Tassa Malene siulliuvoq, Karla nummer 2-uni, Camilla nummer 3-tut inissisimappalippoq. Tassa taamatut. Aap, tassa taamatut aaqqikkallarpagut takusinnaasagut malillugit siulersortaagallarput Nuummiut hold 1-i. Tassani inuttaralugu Malene Amundsen nummer 2-tut inissisimagallarpoq. Karla Israelmar Ilulissaninngaanneersoq, taava nummer 3-tut inissisimagallarluni Camilla Leander Sisimiuninngaanneersoq. Tassa holdit ataasiinnaq Sisimiuninngaanniit peqataagami, kisianni Camillap atugaa normoqariarmat paatsuunganarsilaaraluarami soorlerpiaq qanoq inisseqqanersoq, kisianni tassa paasikannerpagut taamaalillugit qanillilluariarpata paasilluarumaarpagut radioaqqatigut attaveqarniarneq ajornartorsiutigineqalaarami. Ikuuna VHF-ip antennerujussuaq paasimasariaqaraluaratta. Kipiluttunartumik quersoqqajaanarsuaq Nuummut tikikkamali. Tassa taanna ajornartorsiutigilaarakku. Pappiarat massakkut. Pappiaratinnguakka tiguaat. Taava Ilulissat. Pappiarat tigusakka, tigummiakka aammalu dommerit massakkorpiaq ingerlaartuni pappiaraataat assigiinngilaaramik paatsuunganalaaramik, kisianni tassa massakkut iluarsipput. Sisimiormiut nummer 12-imik normoqarlutik. Nummer 12-imik normoqarlutik massakkut ingerlaartassaapput. Camilla Leander nummer 3 inissisimapput. Nuummiut hold 1-i. Malene Amundsen siulersortaalluni massakkut aajikkut nuipput. Tassalu taassuma paarlatigissavaa Maria Christine Samuelsen, taanna piareersimavoq takanna. Karla Israelmar Ilulissaninngaanneersoq erniinnaq nuissaaq. Piareersimallaquneqarporlu paarlatsissaa Sørena Reimer qatanngutigisimagунarpaa. Taavalu Sisimiormiut holdini tikittup Camilla Leanderip tikikkuni paarlatsigissallugu Nuka Naja Juliansen, tassa taakkua piareersimanissaat pingaaruteqarluinnarpoq. Takusinnaasakka malillugit aakanna Maria Christine Samuelsen piareersimavoq, kisianni ilai suli takusinnaanngilakka ikkusissaq avataatungaaniittut taakkuusimaqataannaapput. Aap, massakkut tullersortaasoq tassalu Ilulissaninngaanneersoq Karla S. Reimer nuivoq, kingornatungaani tassaassalluni Camilla Leander. Aap, kingulliullualaarluni Camilla Leander massakkut nuivoq, nummer 3 inissisimallutik. Malene ilungersorpasinngiivilluni takanna ingerlaarujoorpoq, tassa imaaliallaannarlutik anguneqarsinnaanissaat ilimananngilaq, tassa ukua holdeqatigiit unammersuarnerup ingerlanerani pitsaanerpaat akornanniittuaannavissimapput pingaartumik. Una kingulliulluni ingerlajussaq Nivia C. Berthelsen ilaminut ingerlalluarnerujussuusarami. Takanna piareersimapput paarlatsissaat, tassalu tulleriiaaginnarlutik qaannat nueralaramik tikinniarfiup tungaanut ilungersuutiallalaaleriarunik qularnanngilluinnarpoq inissisimaneri, taakku tulliuttut allannguallariaannapput. Tassa Nuunnguup avataatungaani puttaqussuaq kaajallaffissaq Malenep ungasiunnaarpaa. 25 minutsit ingerlareersimapput, 57 sekundillu. Siusinnerulaalaartukkut sekundit arfineq-marluk matuma siornatigut oqarsimasariaqaraluarpoq. 25 minutsit. Imaluunniit massakkut 26 minutsit ingerlareerput. 26 minutsit ingerlareersimalerput. Paarlatsissat massakkut piareersiterput. Tassa uumap iluani naakkiaqattaarpiuk puttaqutaani iluani paarlaatissaasi Norsaq. Iluarinnagu iluttaanut assaanut tunniullugu. Tassa Nuka Naja Goliathsen massakkut piareersimasoq takusinnaavoq piareeqqasoq. Malinap uigassaq siulleq tungaanut. Tassa naakkiarneqqortuneqqusaaffiup iluani puttaqussuup aappaluttut iluatungaani paarlaanneq ingerlassaaq, taakku avataatungaani paarlaattoqaraluarpat unamminermut peqataajunnaarsinneqassapput, taama taassuma saniatigut sianigisariaqartassaavoq paarrunnerup ingerlanerani, tassa paarrunnerup ingerlanerani akuilitsamik akuilisaat kitigarsimassammata kitigaassaarsimagaluarunik unamminermut peqataajunnaarsinneqassagamik. Malene Amundsen, Nuummiut, hold 1-imi peqataasoq paarlatsissavaa. Maria Christina Samuelsen, taakkua. Tassa avataatungaa timaatungaani oqaluttuusserusuttut pissangamik ilallugu nunaqqatai. Aap. Massakkut. Aap, tassa aamma Sisimiormiuni paarlatsissamaataasoq illikaqqullugu pigamikku takanna aamma uteriartorluni aallarpoq, assersuineramik kisianni tassa unammeqataagami nammineq takanna sumiiffissanik aalajangiinnariaagaluarpaa. Tassa tupinnanngilaq. Tupinnanngilaq illoqarfimmi unammiffiusumi illersuinerat taanna malunnarluinnarpoq nunaqqatigigamikkit. Massakkut tulliuttut paarlaannissamut tulliuttut takanna piareerput. Ilulissat hold 1-ini Karla S. Reimer apuulluinnalerpoq, paarlatsigissallugu Sørine Reimer, tassa taakku qatanngutigiissimagunarput, takanna piareerpoq paarlatsissaat piareeqqavoq. Tassa apuukkiartorpoq Karla S. Reimer. Ilulissat hold 1-ini peqataasoq paarlatsigissavaa qatanngutaa. Aap, Sørine Reimer. Qatanngunni paarlatsigiussaallugu massakkut takanna paarlaalluinnalerput. Karlap qatanngumminut Norsaq tunniuppaa, takanna tigoriarlugu aallariarpoq, tassa nummer 2-tut inissisimallutik. Taavalu Sørine Reimer aallarluni. Sørine Reimer Ilulissaninngaanneersoq nummer 2 inissisimallugu massakkut aallarpoq. Camilla Lenther Sisimiormiut hold 2-ani, Maluhøj hold 1-iani peqataasoq. Apuutilippoq. Aap, Camilla Lenther apuulluinnalerpoq. Ilulissat hold 2-mi peqataasoq, aana Camilla. Aap, tassalu. Nuka Naja Goliathsen aallartussaassaaq. Camilla Lenther massakkut apuuppoq paarlatsissaminut Nuka Naja Goliathsenimut norsartunniullugu takannalu tigoriarlugu aallarpoq massakkullu apuuttoq tassaavoq Maria Eriksen apuuppoq. Tassalu massakkut aallarpoq Maren Jensen. Tassa taakkua nummer 4 inissikkallarput. Aap. Maren Jensen. Taavalu Qaqortormiut. Tassa Ivalu Eikelsen Qaqortoq hold 1-iini peqataasoq massakkut tikikkiartorpoq. Tassaasoq Ivalu Eikelsen, taassuma paarlatsigissava Helena Rosendahl, takanna piareersimavoq. Qaqortormiut holdi malittuinnaallutik massakkut tikisartorpoq. Siulliulluni Ivalu Eriksen, taassuma paarlatsigissava Helena Rosendahl. Tassa taakkua. Ivalu Eikelsen. Qaqortoq. Hold 1-iini peqataasoq. Aap, tiguaanorsaq Helena Rosenthalip. Aap, Helena Ros-. Aana, aallarpoq. Aap, imaassimaguna nummer 5 massakkut inissikkallarput Ivalu Eikelsen apuummat. Tanja Jakobsen. Apuuttarfiup tungaanut aallarpoq. Ivalu Eikelsen apuummat Helena Rosendahl aallarpoq, massakkut Qaqortormiut hold 2-ini peqataasoq Tanja Jakobsen apuukkiartorpoq, taassuma paarlatsigissavaa Uiloq Jessen, takanna piareersimavoq. Qaqortormiut hold 2-ini peqataasoq Tanja Jakobsen apuulluinnalerpoq, tassalu apuukkuni paarlatsigissallugu Uiloq Jessen. Tanjalu apuutilerpoq, aana aallassaarlu Uiloq Jessen. Taanna apuutereerpat Akuleriit tassa illoqarfinni assigiinngitsuninngaanniit maanga unammiartorsimasut Akuleriillutik ikioqatigiillutik unamminermut peqataasut, tassa siulleq apuuttussaq tassaavoq Paninnguaq Olsvig, taassuma paarlatsigissavaa Rita Jensen. Takanna Rita piareersimavoq, takusinnaavara. Tassa Paninnguaq apuuteriarpat Rita paarlattussaassavaa. Tassalu Qaqortormiut aallarput, tassalu Uiloq Jessen massakkut aallarpoq. Paninnguaq Olsvig massakkut apuukkuni Ritamut tunniutissavaa. Tassalu taassuma Ritap apuukkuni paarlatsigissallugu Johanne P. Tobiassen. Takkia siulliit ilummukanneq ingerlaartut malittarissavagut, tassa maanga qanillilluinnartinnagit VHF-ikkut attavikkuminaammata. Attavikkuminaalaarmata, kikkuunersut paasiuminaaqqaalaassapput aasiit, kisianni tassa, tassa maanga qanilliimeriarpata qularnanngitsumik kikkorpiaat qanoq inissisimanersut oqaatigisinnaanngisagatsigu. Tassa. Ulrik. Ulrik. Una, Daniela. Aap, tassa maluginiarnarpoq unamminermi peqataasut imermik aqqutaani amigaateqarsimasut. Tassa imermik umiatsiaaqqat nassataqarnissaat kissaatigineqarpoq. Aamma pavani Kaajallaffimmi Qavaat Nunaata avataatungaani umiatsiaaqqat arlaat tappikani imermik nassataqartussaasoq pisariaqarluinnassagaluarami. Kisianni tassa aaqqissavaat unamminerit tulliit, taakku aaqqissavinnarsipput. Niviaq Chemnitz Berthelsen aakanna piareersimavoq, takusinnaavara piareeqqasoq tassa siulliullutik, siulliit naammassimmata, tassa taakku naammasseriarpata unammineq, unammersuarneq naggaserlugu angutit 15-inngaanniit qummut ukiulinni peqataasussat apuutissapput. Ilulissaniikkatta tikeraarmata tikeraartitsininnguara Nuummiut aamma tillinniarpalukkamikku akilertariaqassavaat. Kingulleq tikilliartoq. Qujariallaataaq qajaq. Qaamariga assut. Massakkut ikanngaanniit taamaalillunga taaqqinnikuugaluaratsigu kisianni maani erinaq atorniagarsi ikinnglu assigiinni ajussavat. Taamaattuinnarpumaarpakka. Suna? Godnat, Unamut. Maria Kristin Samuelsen siulersortaasoq massakkut takusinnaavarput suli ilumut ingerlaartoq kisianni tassa erniinnaq silamut saariarpat malittariartussaassagatsigu uanga pikunga iluarsiartulaartussaassagama assit oqaluttuarujussapput qanilliimeriarpata aallakaatsinerput nangeqqissavarput nipitalersuinerput. Sisimiuni holdiarisa utaqqilaartuunik. Mistit nassarput. Koro. Koro. Godmorgen. Ja. Aqagu aasaru aqagusinnaavit. Nuanneraluaannaq. Pilussaq. Jakobitami oqaqqaassaaq. Napajunnga Maria. Soorlu qanillisima. Uttaqqut. Uliusa siulleq. Ava. Qavani. Aina, ai. Aina, ai, ai. Piumasagut. Taava una nummer qassiillartugut. Qamuuna ungatsigisumik. Maria, siulliuvoq. Aamma pissarpiarnikuuvoq. Christina fra Helena Rosendahl. Et, to, ja, fire, to, to. Parruttuarnat tuukkannaniuttut siulliup Uiagas Akimulleq, uiarpaa Maria Christina Samuelsen. Aammalu tulliulluni kaajallakkiartorpoq. Ilulissarmiussaaq. Aap, Soine Reimer. Ilisimatitsissutigilaarpoq pujortarneq. Una qaangerlugu. Maaniinnitsoq pujortarneq. Pujortarneq. Ikkaa, ikkua. Akkiussat, avataanni. Taakku siulliit uiarfissaq kingulleq uiareerlugu utimut ingerlaarput siulliulluni Maria Christina Samuelsen. Tunuatungaaniippoq Sorina. Pingajuat suli uiaatinngilaarpoq. Maria Christina. Aap. Ja. Massakkut unamminermi peqataasuni tassa siulliit silammut avannamut aallartut takusinnaavagut Maria Christine Samuelsen Nuumminngaanneersoq siulersortaavoq, Malitta ilisarinngilaannarpara. Sorina. Sorina. Sorina Reimer Ilulissaninngaanneersoq. Sorina, Maria Christine Samuelsen aallaqqaarnerminninngaanniit qannerulersimagaa takusinnaavarput tassa Sorina ingerlasorujussuusimavoq, pissanganarpoq kingullernut qanoq angutigisinnaanera, kisianni tassa uani aallartussat eqqarsaatigalugit, Nuummiut aallartitassaat kingulleq Niviaq C. Berthelsen assorujussuaq sukkasuumik ingerlasarami, taassuma iluarseriassagaa qularnanngilaq. Sorinap Maria qanillisimagaluaraa Louise Jensenip Sorinap paarlattussaassagamiuk uani angusarata siuliani eqqarsaatigalugit Nuummiut hold 1 ilimanaatilorujussuupput pissartanngorsinnaanissaminnut, kisianni tassa oqartarnitsitut unammineq unammineruvoq naggataata tungaanut qanoq pisoqarumaarnersoq oqaatigiummik naalaarluni. Tassa. Maria Christine Samuelsen oqaatigineqarpoq nuingajalluinnalersoq. Taassuma kingornatunnguani uani takusinnaavarput Sorina Reimer Ilulissaninngaanneersoq ingerlaartoq, imminnut ungasinngillat, tassa uialaannguarneq Suialaannguarnera eqqarsaatigalugu takiuna kujataatungitsigut maanngarnik suialaanngualaarpoq saqqummiussatsinni. Tassalu nummer 2-tut inissisimasoq Ilulissaninngaanneersoq Sørine Reimer. Uani takusinnaavarput nummer 2-tut ingerlaartoq. Taassuma siornatiginnguaniippoq ungasigani Maria Christine Samuelsen. Tassa taakkua Sørinep Maria Christine qanilleriarsimavaa, kisianni tassa soorlu oqareersunga uani Louise Jensenip unammisassaa tassaassaaq Niviaq C. Berthelsen, taannalu unamminermi siullerni ingerlalluartorujussuusarami imaassinnaavoq massakkut siualertortorujussuusoq aamma. Tassa ullumikkut unamminerit kingullersaanni tamaviaartussaasoq qularnanngilaq, ilimagiluinnarpara Nuummiut hold 1 ullumikkut arnat iligiiaarneranni aamma pissartanngorumaartut. Maria Christine Samuelsen nuilerunnarsivoq, nuilerneramikku ikuuna sissaq sanaatsiannguarlugu ingerlaarami, kisianni takusinnaasakka malillugit Orsiviup nuunnguata ungataatungaani suli umiatsiaaqqamik nuisoqanngilaq. Kisima nuassimannginnama eqqanni tangajoriarlunilu quersoriaallattaarluni tusartarpunga, tassa ullut tulleriiaat sialuk sakkortusarami taqqavanngalu anorsaarnera aamma sakkortusarluni, taamaattumik nuak taanna ajornanngitsutuaravunga aasiit Sisimiut tikikkutta uagut. Aap, qarleraanna seqinersiusoq, seqinersuaq saallugu seqinnisaartalerumaarunnaarsilluta maani sialummioqqajaqaagut. Nuissat sialuppallattaramik taqqavanngaannguarusaarlutalu, kisianni tassa ajunngilaq, ullumikkut naggataaq taamak aneertigaagut, aappaagunngortinnagu taama sivisutigisumik aneeqattaarnissaq soorluuna ilimananngitsoq. Aappaagu unammersuarnerit Aasianni ingerlanniarneqartut nalunngilagut, neriussaagullu unammersuarnissamut pilersaarut taanna iluatsinnguartoq. Tassa Aasianni unammersuarnissaq pilersaarutaavoq. Tassa Ilulissarmiut holdini kingulliusussaq pissanganarluinnarpoq. Louise Jensen qanoq ingerlanniartigiumaarnersoq, tassa takanna piareersimasoq takusinnaavara. Ingerlaqatigisassaalu unammisassaa ulluni kingullerni parrunnerni pissartanngoqattaartassaagami Niviaq C. Berthelsen. Kisianni tassa pissanganaqutigaa uani Maria Christine Samuelsenip aammalu Qaqortormiuni, Ilulissarmiuni Sørine Reimer imminnut ungasinngitsunnguullutik ingerlaaramik taamatut qanillutik ingerlaaginnassappata imaluunniit Sørine siuariaallalaassagaluarpat Maria Christine suli qaninnerulerlugu pissanganaqutigaa unamminnerup ingerlanerani qanoq piumaarnersut. Tassa miserratigineqarsinnaanngitsumik oqaatigisariaqarami Louise Jensen ukiualuppassuarni unammersuarnermut peqataasartoq taanna aamma misilittagartulaartuugami ingerlaniarluassaguni imaassinnaavoq ajunngitsumik ingerlasoq. Oqaatigineq ajornaqaat, nalunarluinnaqaaq, aqqutaani qanorluunniit pisoqariaannaasoq tamatta nalunngilarput. Kisianni tassa unammersuarnerit massakkumut arlaatigut ajutuutsiarnermi aqqusaarsipiusaraluarlutik taanna takornartaanngilaq, aamma misigineqartuartarpoq, kisianni pinartumik ajutoorfiunerit massakkumut ingerlapput. Tassalu taamatut ingerlaannassappata ungasorujussuanngitsukkut angutit 15 qaangerlugit qummut ukiullit taakkua naammasseriarpata unammersuarneq naammassineqartussaassaaq ukioq manna Nuummi ingerlanneqartoq. Tassa isiginnaartut sissami amerlaneq ajorput, sialuk anorilu pileraangata ikittuarannguanngortartik, kisianni isiginnaartut namminneq nalunngilaat ullumikkut ukioq manna periarfissiinerit allatuulaarput. Tassa sissamukanngikkaluarluni aamma fjernsynikkut toqqaannartumik unamminerit qajartortut isiginnaarneqarsinnaammata. Pissanganarsimaqaaq, atortorissaarut taakku misilittagaqarfiginagit aamma misilinnikunngornarput, kisianni tassa oqarluaannarniarlanga aallakaatitsisarnerit siornatigut sivisunerunngikkaluartut immaqa ikunga iliarsaaleriarama pikkunanaavittarpakka. Tassa qasoqqaneq naggataatigut aammalu nuak taannaasiit ajornannginnami. Massakkut Maria Kristine Samuelsen nuilluinnaat nalornarsivoq umiatsiaaqatigiortaasut siulliit maanngaanniit nuillattaaraluaramik aajuna nueqqippoq. Tassa taassuma siornatiginnguani timaatungaaniikkami Maria Kristine aajuna nuivoq. Tassa Maria Kristine Samuelsen Nuummiuni peqataalluni ingerlaartoq massakkut Orsiviup nuunngua kujaqqutsiarlugu karraqqiartorpaa. Ingerlalluarsimavoq Sørine Reimer kingornatungaani aamma qajaa uani takut nuillatsiaraluarpoq taanna sis aana. Tassa imminnut ungasinngillat assorujussuaq Sørine ingerlalluarsimagami qanormitaava naggataatungaanut kisianni tassa Mariap tikikkuni paarlatsissaa takanna piareersimasoq Niviaq C. Berthelsen ullut kingulliit unammersuarni aallartimmalli ingerlasarsimaqaaq tassalu massakkut ilani siuarteriavissallugit takanna piareersimavoq. Sukkasoorsuugami qularnanngilluinnarpoq ilimanarpoq Nuummiut hold 1 ullumikkut pissartanngoriaannaasut. Maria Kristine Samuelsen massakkut Orsiviup nuunngua avaqqullugu ingerlaartoq maliinnavillugu kinguninnguani kingulliorujussuarani takuneqarsinnaavoq Sørine Reimer ingerlaarpoq aallaqqaannarminnik Maria qaninnerulersimallugu tassa Parruffik oqartarneratut Parruffik takinerugaluarpat aalaat saneqquteqqajaqaraa inuttaa oqalutsilaarallarlara. Aap. Tassa nipit qaleriaaginnavillutik pisaqattaalerput qanga unammersuarnerit ingerlanerini iligiaarluni parrunnerit aammalu kingusaqattaarnerit nipisiffiulluartaramik illersukkat qajassuunnagut nilleqatigalugit illersorneqartaramik ilaannikkut immaqa nipiunnaarlugu pisarlutik. Massakkut tassa Maria Kristine Samuelsen ingerlaartoq Sørine Reimer ungasinngitsooraannguanngorlugu kingornaninngaanniit malippaa tassa qanilligaluttuinnarpaa aallaqqaarnerminnik qaninneeraannguanngorsimallugu pissuseq ataasiinnavik ingerlagamik imaassinnaavoq angugaa aqqutaani apuukkiartornerminni kisianni tassa oqariarpunga massakkut paarlatsissaat nalunarluinnaqqissaarpoq qanoq piumaarnersut. Sørine Reimer angulluinnaqqissaalerpaa Maria Kristine. Qanoq isiginnaarlugit nunaqqatigalugit pissanganartigissagaluarnerpoq. Maria Kristine Sørinep angulluinnalerpaa sangoriallaqqinneq. Taanna apeqqutaassaagaasiit Puttaqussuup uakkut sanguniarnermi qanoq pisoqarumaarnersoq. Aap, tassa Sørinep Maria angusinnaassanerlugu apuunniarfiup tungaanut Sørine aakanna uteriartuarsuarsussuanngorpoq illuanik. Illuanik paanngarluni. Paatinik talliinnarlugit uiariartorfissaraluani uteriartorami kinguaallannera malunnaqaaq tassa. Uteriartorluni imminut kigaallassarami paarlattuanik Maria Kristine paatinik talliinnarlugit sangujartornini ingerlakkaa. Sørinep illuani uteriartornini malugipallattorujussuugamiuk kinguapallassimavoq, kinguaallapallassimavoq. Tassa Maria Kristine Puttaqut kaajallaffissaq kingulleq ungasiunnaarluinnarlugu kaajallaatilerpoq. Malunnartumik Sørine kinguaallalaarsimavoq tassa oqarnittut sanguniarnermini paatimi munigata illuani uteriartulerami paanngarunnaarluni taanna kigaallassaatigipallakkamiuk paatinik tallilluaannarlugu illuinnarmik sanguniarfissaraluani massakkullu Maria Kristine kaajallaatereerluni tassa aamma Sørine uteriartorluni illuani aallarteqqippoq. Unigaallu qajaa uninngajalluinnartoq takusinnaavarput. Tassa taanna ilikkartariaqarluinnassavaa. Immaqa periarfissaqariaruma ullut ilaa oqaluutilaartariaqassaaq. Ingerlalluarnini taamaalilluni unitsittaramiuk Maria Kristine angungajalluinnaqqissaaraluarlugu sanguniarnerminni illuanik uteriartortarnermini qaannani unitsiusat savittaramiuk taamaalineranilu Maria Kristine siuariapallattarluni. Massakkut apuunniarfimmut meterit aap oqarluaannaq aatsaat umiatsiaaqqat Malliaqisitsinnerit sakkortunaavillugit Maria Kristinep aqqusaaraluarpai. Apuulluinnaqqissaalerluni ajornartorsiutigilaaraq imalunnarpoq. Tassalu paarlatsissaat, takanna paarlatsissanik tikilluinnaqqissaalerpaa. Unikaallanneranni malinnik Sørenep angungajalluinnaraluarlugu paarlatsissatik ataatsikkorluinnaasa tikippaat. Tassalu Maria Kristine Samuelsenip paarlatsissaminut Niviaq Stig Berthelsenimut Norsaq tunniuppaa, aammalu tassa Sørenep paarlatsissaminut tassalu Louise Jensenimut Norsaq tunniukkamiuk ataatsikkut aallariarput. Tassa Ilulissarmiut aammalu Nuummiut tassa kujammut aallarput. Aqqutaat taama paaginnarnissaat ilimanaratik kisianni tassa ippassaanik misigisat isigisat najoqqutaarlugit assit ungasilaarlugit ataatsikkut nuisatikkaluarunikkit tassa. Aap. Nuummiut Ilulissarmiullu takusinnaasut malillugit Louisep Niviaq Stig Berthelsen sanilinngerluinnalerpaa. Tassa taamatut ingerlaannaruni saneqqussinnaagaa nalunanngilaq kisianni tassa aqqutissaat aatsaat aallarput tassa Louise Jensen massakkut siuaqqajaalersoq takusinnaavarput tassa uani Niviaq Stig Berthelsen sanilingersimagamiuk kingulliulaannguarluni aallaraluarluni Louise siulliumaalaalaannguarluni tarrikkiartulersoq takusinnaavarput. Aap, massakkut Ilulissarmiut hold 2-ninngaanniit tikisartortoq akanna avataatungitsinni Louise siulliumaalaalaannguarluni Orsiviup nuunnguatigut taaka tarrilerpoq. Tassa qaannamik parrunnermut ukiut arlalissuit Louise peqataasarami misilittagartuuvoq unalu aatsaat aallartittoq Niviaq aatsaat peqataagaluarluni kusanartorsuarmik takutitsisarmat aqqutaat sinnerani qanoq piumaarnersut nalunarluinnaqqissaarpoq. Aap, pissanganarsiivillutik pissanganarsigaluarput tassalu takanna avataatungitsinni Ilulissarmiut hold 2-ninngaanneersuusimagunarluinnarpoq. Taamaassimaguni Maria Eriksen paarlattaa Maren Jensen takanna tikisartorpoq. Nuunnguup avataatungaani puttaqussuaq kaajallaffissaq kaajallakkiartorlugu. Qularnanngitsumik Louise siuarlualaarminersinnaagaluarpoq aallariaqqaarnerminni, paarlatsissaata Søren Reimer kaajallanniarnermini illuanik uteriartulertortarsimanngikkaluarpat tassa malunnavissorsuarmik illuanik uteriartarluni sanguniarnera Maria Kristianip iluaqutigalugu siuaallapallaqqikkami angungajalluinnaqqissaaraluarpaa. Tassa umiatsiaaqqat takanuuna avataatungitsigut sarsuttartut tupiginavianngikkitsik umiatsiaaqqanik sukkasuunik aatsaat takunnginnatta kigaallaamiнаtik takanuunaqquttut malliaqisitsinerit unamminermi peqataasunut assorsuaq malunnartut malugilluarneqartartut misinnerami. Tassa takanna Ilulissaninngaanneersoq qularnanngitsumik hold 2-ninngaanneersoq tikisartorpoq. Maren Jensen tassa takanna tikisartorpoq piareersimavorlu akanna saatungitsinni Pia Jensen tassa paarlatsissaa ukunani holdini pingajulluni aallartussaq tassalu taamatut inissisimaannassagunik Nuummiut imaassinnaavoq pissartanngortitsisut Ilulissarmiut hold 1-i 2-nngorlutik, hold 2-lu 3-nngorlutik kisianni nalunaqaaq imaassinnaavoq Ilulissarmiut hold 1-i siullinngoriataartut tassa unammineq. Aap, tassa kingulleq nuisoq oqaatigineqarpoq. Aap, Qaqortuminngaanneersoq massakkut nuivoq tassalu. Helena Rosendahl Qaqortuminngaanneersoq massakkut aakanna nuivoq. Tassa taassuma paarlatsigisussaassagaa. Sara Mathiassen massakkullu apuulluinnalerpoq. Maren Jensen tassalu paarlatsissani massakkut Norsami tunilerpaa. Maren Jensen apuukkami Norsaq paarlatsissaminut Pia Jensenimut tunniuppaa, tassa taamatut ingerlaannassagunik. Taamatut ingerlaannissagunik massakkut nummer 3-tut inissisimallutik Pia Jensen kujammut aallarpoq, ingerlalluartorujussuulluni. Pia aamma ukioqaluppassuit unammersuarnermi peqataasarami inuusaruttorlunilu ingerlalluataarnissaa qularnanngilaq. Pia Jensen Ilulissaninngaanneersoq massakkut aallarpoq, takanna tullersortaa imaat paarlaassanik tikittussaq tulleq Rosendal Qaqortuminngaanneersoq tassalu Helena Rosendal Qaqortuminngaanneersoq massakkut ikaarsaarpoq kingullerpaajussallu massakkut. Kingulliit apuutinngitsunik siulliit aajukkua immaqa siulliit uiaallutik tassa nuioralereerput. Maanngaanniit ilisarisinnaanngiinnarpakka avalliulaartik ingerlartut. Aap, qaannat arlariaartut massakkut nueraramik. Aap, tassa umiatsiaqat ikigisuulaartut malunnaramik inuttai. Aap, Helena Rosendahl massakkut tikikkiartorpoq, tassa taanna Qaqortuminngaanneerpoq, taassumalu kingornatungaaniippoq. Aap, tassa uani holdit tulliuttuni Helena Rosendahl massakkut aajuna kujammut saalluinnalerpoq, oqaatigineqartut malillugit taassuma kingornatungaaniippoq Uiloq Jessen, Qaqortuminngaanneersoq aamma Qaqortormiut hold 2-ni. Helena Rosendahl massakkut apuulluinnaqqissaalerpoq, paarlatsigissavaa Sara Mathiassen. Taanna kujavalaartariaqassagaluarpoq uani naakkiarneqqortuneqqusaaffiup iluani paarlaattussaassagamik avataatungaani pigatik, tassa arlaata usseraassinnaagaluaruniuk, kisianni tassa timaatungaaniittut immaqa Nuummiuinnaagamik imaattorsimavoq. Aap, siuaallalaartariaqassaaq una paarlatsissaa. Aap. Aap, iluarsiorpoq, pulalaalaannguarpoq tassa kujavalaarsinnaavoq tassa aakingangaatsiarujorujussuaq kujataatungaasi paarlaaffissap, taamaattumik taakkunga suli kujavartersinnaavoq uani isorpiaaniigani. Tassa pingaartorujorujussuugami paarlaaffissatut taaneqartup. Aap. Aap, tassalu massakkut aallarpoq Sara Mathiassen Qaqortuminngaanneersoq, Helena Rosendahl taarserlugu, massakkullu tulliuppoq. Aap, Rita Jensen massakkut apuuppoq. Else Jensen. Paartatsigai Johannes Tobiassen. Taakkua ungasinnermik normut isigitinnagit oqaatigiuminakkami uanni ilisarisinnaannginnakkit, kisianni tassa siulliit massakkut aakkua kujataatungitsinni kujammut ingerlaarput, tassa takkiguuna anorsaannguaq assorlugu ingerlaaramik takusinnaasut samalillugit uani Louise Jensen massakkut aajuna ingerlaarpoq, ingiaqatigisaa aallariaramik tassalu Niviaq C. Berthelsen takusinnaanngilara maanngaanniit suatungaani inissisimanersoq siulliunersoq kingulliunersorluunniit tassa massakkut oqaatigineqartut malillugit Niviaq C. Berthelsen siuangaatsiarnikuuvoq, tassa massakkut ingerlaartoq tassaavoq Sara Jensen Ilulissaninngaanneersoq, Ilulissat, Louise Jensen Ilulissat hold 1-ininngaanneersoq, Nuummiut hold 1-ininngaanneersoq Niviaq C. Berthelsen siuangaatsiarsimalluni, tassa kingulliit paarlaattussat piareeringajalluinnalersut massakkut oqaatigisinnaavara, taakku paarlaattut aallarput, kingullerpaaq 1-2-mik taanna imaattulli tassa imaassimassaaq Johanne P. Tobiassen massakkut aallartoq. Aap. Tassa maanga tikittussat tamakkiartik tikikkunarput paarlaattussat paarlaattutik uannili takusinnaasakka malillugit tassa Ilerrit Nuunnguata avataatigoorsimassaaq Rita Jensen massakkut ingerlaarpoq, taavalu uani takusinnaasakka malillugit. Aap. Noorliit. Aap, paasiuminaalaarami uani suna umiatsiaararsortup pinnaraat, kisianni tassa uani takusinnaasakka malillugit Niviaq C. Berthelsen aajuna umiatsiaaraq siulersortitsi malillugu anorsaannguaq takkiguuna tupparinnerusoq malunnarpoq, maanna qatsumalluni suiataaq sakkukitsunnguugaluartoq takkiguuna anorsaannguarlualaarnera malunnarpoq. Tassa Niviaq C. Berthelsen massakkut ingerlaarpoq. Nunat timaatungaaniittut takusinnaagaluaraanni immaqa suatungaatigut ingerlaarnersoq oqaatigineqarsinnaagaluarluni, kisianni tassa naatsorsuutigaara immaqa Ilerrit Nuuata avataatungaatigut qavaa nuuata tungaanut ikaarsaarnissaa ilimanarluni. Tassa Niviaq C. Berthelsen massakkut ingerlaartoq assit tammakaqattaalaarneri malunnarpoq, sila naalaarniarfilukkunarami imaluunniit attaveqarfilukkunarami sila nuialluta anorsaannguarnera sialualaanngualertarnera taakku malunnaramik. Louise kingulliulluni aana kingulliumaarluni ingerlaartoq, Louise Jensen Ilulissaninngaanneersoq kingulliumaarluni Niviaminngaanniit ingerlaarpoq, tassa aallarnerminni Niviaq angugaluaramiuk, qaangilaaraluaramiuk massakkut malunnarpoq ingerlaniartorujussuujunnaarluni ingerlaalersimasoq, tassa ilimanarsilluinnarluni normu 2-tut Ilulissarmiut hold 1 inissikkumaartut. Tassa inissisimanera massakkumut oqaatigissagutsigit imaakkallarput, siulersortaapput Nuummiut hold 1 inuttaralugit Malene Amundsen, Maria Christine Samuelsen aamma Niviaq C. Berthelsen, taavalu normu 2-tut inissisimagallartut massakkumut Ilulissat hold 1, tassaasut Karla S. Reimer, Søren Reimer aamma Louise Jensen. Tassa taakkua taamatut inissisimagallarput takusinnaasakka malillugit, Ilerrit Nuunnguaninngaanniit qavaa nuuata tungaanut ikaarsaartut Aviaq takusinnaavarput, tassa puttaqussuit ikku kaajallariarlugit avannamut aallartussaassatsinnit. Ilerrit Nuunnguat Louise avaqqullugu kujammut ingerlaarpoq, Maria Christina, imaluunniit Niviaq C. Berthelsenimik kingulliungaatsialersimalluni aallariaqqaarnermi katalaaraluaramiuk, kisianni tassa soorlu oqareersunga aallaqqaataatungaani unamminerni siullerni parrunnerni Niviaq C. Berthelsen ingerlalluartartorujussuugami, taanna ingerlalluartarnini tigumiaannarpaa aamma uani holdit inissititerneranni takusinnaagakku erseqqissumik tassa aallartut Siulleq Malina misilittagartooq siulliuteriarlugu akunnattumik immaqa piginnaaneqartartoq katerlinngorteriarlugu ajugaariavittussatut Niviaq C. Berthelsen kingullinngorlugu inississimagaa taanna malunnarami Ilulissarmiut hold 1-ni pisinnaanerusut marluk sukkanerusumik ingerlasinnaasut taakkua siuliinut angummatsitseriarneqarlutik siuaallatsinneqarnissaat angoriarneqartoq tassani malunnarneruvoq. Karla S. Reimer aamma Søren Reimer tassani siulliutinneqaramik kingullerlu Louisa massakkut kingulliutinneqartoq ilaminut angummalluarluni aallariarluni massakkut ingerlaqatigisaminik qaangerneqarsimasoq takusinnaavarput. Kisianni tassa taamatut ingerlaannassagunik qularnaatitaqanngitsumik Ilulissarmiut hold 1-i nummer 2-nngortussaassapput iligiiaarluni Parrunnermi arnani 15-iminngaanniit qummut ukiulinni. Seqineq tassa takornartanngorluinnalerpoq ullut tulleriit takuni ajoratsigu qulisimariortuaratta siallileqattaarluta aamma tamanna malunnarluaqaaq. Nuak quersukulunneq atuallattaartorujussuanngulerunarami kisianni tassa unammersuarnerit naammassilerput una uku una ullumikkut unamminerit naammassippata unammersuarnerit naammassinneqartussaassagami. Tassa Niviaq C. Berthelsen. Uiaq Pissaq siulleq uttagut takanna uiarpaa. Aap, tassa iligiiaarluni Parrunnermi Niviaq C. Berthelsen siulliulluni uiarpoq. Tassa ukioqqortussutsit assigiinngitsuugamik 15-ininngaanniit massakkut silammut aallarpoq, uiagassarput taqussuaq avalleq silarleq uiariartussallugu. Tassa ajunngitsumik massakkumut inissisimanera takusinnaavugut, siulliit siuarluaqqasorujussuupput, uku kingulliumaat katarujussuarsimagaat oqarsinnaavugut. Tassa taakku naammasseriarpata angutit Taavalu massakkut 15-ininngaanniit qummut. Uiagassaq kingulleq uiariarlugu ilummut aallarpoq. Aap, Niviaq C. Berthelsenip uiagassanik kingulleq qaavaat nuaata avataatinnguaniittoq uiarpaa, tassa tungitsinnut avannamut ingerlaassalluni. Avannamut saarsutsiarluta takanuuna puttaqussuit uiariarlugit apuukkuni nunatsinni pissartanngornissaq pissartanngortussaassallutik. Inissisimanera eqqarsaatigalugit tassa Louise Jensenip angusinnaajunnaanngikkaa ilimanarpoq arlaannik Niviaq akornutissarsioriataanngippat. Aatsaallumi ilumut naamik taamani aallakaatitsoorsuaq aatsaaruni, aatsaaruni nuanneq. Puunngattarpunga sila puunganalaartorsuugami. Aap, tassalu takusinnaasagut malillugit Niviap ingerlanni pisarnermisut assigiiginnaavimik ingerlatilersimavaa, kisianni tassa ulluni siuliini paartarnerminik allaassutigalugu illuinnarsoqqajaagami taakkuuna anorsaannguaq, anorsaannguup maliarsunnguit taakkua immaqa pillugit illuinnarsoqqajaanera malunnarami. Louise una anaamik soorluuna Ilulissarmiut hold 2-ini tassalu Pia Jensen. Pia Jensen aajuna tassa takusinnaanngorparput ingerlalluarsimasorujussuuvoq nummer 3-tut inissisimalluni, inissisimanini tigumiaannarlugu kujammut ingerlaarpoq nummer 2-tut inissisimasoq. Aaqanna kujataatungaani qavaat nuuata avataatungaani puttaqussuaq kaajallattussaq avalleq kaajallallugu tungitsinnut aallalerluni Pialu tassa taakunga kujammut qavaat nuuata tungaanut ikaarsaartoq takusinnaavarput. Avataatungaani Niviaq C. Berthelsen aana avalliulluni. Hold 3-minngaanniit Louise Jensenip uiagassaq kingulleq. Uiarpaa. Uiarlugu ilummut ingerlaalerpoq. Aap. Taassuma tulleraa Pia Jensen. Pia Jensen Ilulissaninngaanneersoq nummer 3-tut ingerlaarpoq massakkut Ilulissat hold 2-ninngaanneersoq. Tassa taakkua siulliit pingasut erseqqissumik taamaalillugit takusinnaavagut. Nuummiut hold 1 siulersortaapput. Inuttaarlugit Malene Amundsen, Maria Kristine Samuelsen massakkullu ingerlaartoq Niviaq C. Berthelsen. Normu 2-tut inissisimapput Ilulissarmiut hold 1-ii, inuttaarlugit Karla S. Reimer, Sørine Reimer kiisalu Louise Jensen, massakkullu tassa Louise Jensen ingerlaarpoq. Kiisalu normu 3-tut inissisimagallarput Ilulissarmiut hold 2-ii Maria Eriksen, Maren Jensen aammalu Pia Jensen. Pia Jensen massakkut tassa ingerlaartorivaat, tassa sinneri qanoq inissisimanersut takusinnaanngikkallarpagut, tikikkiartuleriarpatali oqaluttuarisinnaanngortussaassavagut. Taakku naammassippata angutit inersimasut 15-inngaanniit qummut ukiullit iligiaartut paarrunnerat aallartittussaassaaq, taagorsinnaavakka. Angutit inersimasut 15, angutit 15-inngaanniit qummut ukiullit iligiaartut paarrunneranni Nuummi hold 1-ini peqataassapput Christian Evaldsen, Carl Bjørn Hansen aammalu Aputsiaq Petersen. Nuummiut hold 2-ini peqataassapput Jakob Peter Enoksen, Ujarak J. Heinrich, Elias Inuusuttorlu. Nuummiut hold 3-ini peqataassapput Christian David Josefsen, Jens Jensen aamma Erik Amundsen. Nuummiut hold 4-ani peqataassapput Jens Peter Tobiassen, Andreas B. Christensen kiisalu Michael Johansen. Angutit Sisimiormiut hold 1-ini peqataassapput Noah John Davidsen, Hans Peter Jeremiassen aamma Ulloriaq Davidsen. Tassa Sisimiormiut hold 2-ini peqataassallutik Carl Peter Jonathansen, Anders Skule Jensen kiisalu Heini Biilmann. Sisimiormiut hold 3-ini peqataassapput Nick David Kruse, Isaias Berthelsen, Jens Christian Davidsen. Taavalu Ilulissat hold 1-ini peqataassapput Hans Christian Olsen, Karl Uwe Christensen, Hans Christian Broberg. Taavalu Qaqortoq hold 1-imi peqataassapput Torben Rosendahl, Abel Jakobsen kiisalu Kuluk Nielsen. Taavalu Qaqortup hold 2-ini peqataassapput Lars Ippo S. Rasmussen, Malinnguaq Kleist kiisalu Angutivik Jessen. Qaqortormiullu hold 3-ini peqataassallutik Salik S. Rasmussen, Markus S. Rasmussen kiisalu Henrik Ezekiassen. Tassa taakkua angutini peqataasussat maluginiartariaqarpoq uani Sisimiormiut 15-inngaanniit qummut ukiulinni holdiliarisimasaanni inuusuttuaqqat 15, 16, 17 missaani ukiullit ukiuliinnangajaviummata ataatsimik imaluunniit angajulliunnerumaartortaqarneri eqqassanngikkaanni. Tassa massakkut tassa takusinnaasagut malillugit ingerlaartuni Maria Christine. Nej, Niviaq C. Berthelsen massakkut. Niviaq C. Berthelsen ingerlalluataartorujussuulluni aajuna tassa tungitsinnut aallareersimalerpoq, ungasinngitsukkut maanga nuissajunnarsivoq. Tassa angutit inersimasut, imaluunniit angutit 15-inngaanniit qummut ukiullit iligiaartik paarrunnerat naammasseriarpat ullumikkut ukioq manna 2016-imi iligiaarneq unammersuarneq naammassiussaassaaq. Massakkut oqaatigilluinnartigu pinartumik ajutoorfiunngilaq, naak ajornartorsiulaalernerat assigiinngitsut pisaraluartut annertunerusumik ajutoorfiunngilaq, aamma taamaaginnarnissaa kissaatiginaraluaqaaq. Louise Jensen massakkut Ilulissaninngaanneersoq, Ilulissat hold 1-iineersoq, normu 2-tut inissisimallutik massakkut tungitsinnut aallarsimasut takusinnaavarput, maliarsunnguit ilusaat najoqqutaralugit avannamut tungitsinnut ingerlaarujoorpoq, taassumalu siorna tungaani siulliullualaarluni Niviaq C. Berthelsen ingerlaarluni. Pingajuulluni Uttoriaq Davidsen. Sisimiut hold 2. Tulliullugu Karl Peter Jonathansen. Tulliulluni Aana Goliathsen. Pingajuulluni Heini Biilmann. Aap, tassa peqataasut taagoriarneqarput. Tulliullugu Nick David Kruse. Aappaattuni aallartussaq Elisabeth Berthelsen. Pingajuulluni aallartussaq Jens Christian Davidsen. Ilulissat hold 1. Tulliullugu Hans Christian Olsen. Tulliulluni Karl Ove Christensen. Pingajuulluni aallartussaq Hans Christian Broberg. Qaqortoq hold 1. Torben Rosendahl, tulliulluni Abel Jakobsen, aappaattuni, pingajuulluni aallartussaq Uluk Nielsen. Tassa Niviaq C. Berthelsen uani takusinnaasarput, isigisinnaasarput, tassa siulersortaalluni tungitsinni avannamut ingerlaartoq. Ungasiunnartussaassaaq. Aajuna umiatsiaat siulersortaasoq nuereerpoq. Qaqortoq hold 3. Tulliullugu Erik Rasmussen. Tulliulluni Marco Rasmussen. Pingajuulluni aallartussaq Henrik Ezekiel. Aap, tassa umiatsiaat siulersortaasoq aajuna kujataatungitsinni orsiviup nuunnguata avataatungaatigut nuereerami, Niviaq nuilerunnersivoq. Aakanna umiatsiaat siullersuat nuivoq. Aap, Niviaq C. Berthelsen aajuna nuivoq, orsiviup nuunnguata avataatungaatigut nuisarfimmikkut siulliulluni nuivoq Niviaq. Aap, tassa uani iligiiaarluni parruttuni. Tuukkannanniuttuni taagugaanni taanna 20-34 akornanni taamaallaat peqataasunik atuukkami uani iligiiaarluni parrunnermi. Tassa ajugaasut tuukkannagaatik kuulti 20 bronzillu pissarsiarissavaat, Qaanaaq Kattuffiata tunniuttagai. Aap, Niviaq C. Berthelsen massakkut siulersortaalluni aajuna orsiviup nuunnguaq avaqqukkiartorlugu tikisartoriartulerpoq. Taassuma kingorna tungaaniissaaq Louise Jensen. 1 time, 27 minutter, 16 sekunder. Tassa ataatsimut katillutik 1 time, minut 27, 16 sekundillu ingerlasimavaat pingasuullutik. Maria Christina Samuelsen, siullerlu aakanna Niviaq C. Berthelsen apuukkiartorluni. Nuuk hold 1. Aap, taassuma kingorna tungaani suli nuinngilaq maanngaanniit, Ilulissarmiut hold 1-inik peqataasoq. Taanna ungasinngitsunnguakkut nuissatut naatsorsuutigisinnaavarput, tassa Louise Jensen. Taavalu taassuma kingorna tungaani Ilulissarmiut hold 2-inik peqataasoq Pia Jensen, tulliuttussaasoq ilimanarni. Tassa Niviaq C. Berthelsen massakkut aajuna tikisartorpoq, paarnera paatiminik magusseriartornera imaanut sakkortorpasikkaangami, taamatut tassa paariaasia allanngornngivilluni paarrunneq tamaat ingerlagajuttarami assorsuaq ingerlalluartarpoq paatini kingumut nusulluartarlugit malunnartumik ingerlagami. Taamaallaat tassa allanaqqutigilaaginnarlugu taamatut ingerlalluarniarlualerluni pileraangami qajaa ueqattaalertarami. Tassa paallaqqissut misilittagartuut taamatut ingerlallualeraangamik qajaat ueqattaarnerluunniit ajoramik ingerlalluassutigisartorujussuugunarpaat taamatut paarti ingerlaartarnertik. Aap, massakkut kaajallaffissaq Avalleq Nuunnguup avataatungaanut tikilluinnaqqissaalerpaa, taanna kaajallariarlugu timerlermut ikaarsaassaaq. Gummibådi ingiuisut ingerlaqataasut Aajuna kujataatungitsinni nuereerpoq umiatsiaararlu, tassa taamaalilluni qularnanngitsumik tullersortaa nuisittussaassaaq Louise Jensen Ilulissaninngaanneersoq. Aajuna takusinnaavara nuivoq Louise Jensen Ilulissaninngaanneersoq. Tassalu Niviaq tikisartorfiup tungaanut. Tikisartorfiup tungaanut tappika taaka ikaarsaarpoq. Maani takusinnaanngilakka unammeqatai, holdeqatai. Holdeqatai maani takussaanngillat. Tamarmik niusimagunaramik. Taamatut tikittoqaleraangat iligisaminnik tikikkiartortoq ilaasa ingiaqatigisaraluaramikku. Kisianni tassa niusimasut takusinnaavakka, niusimagunaramik ersittoqanngilaq. Malene C. Aap. Qungujulaleraluarpunga paatiminik qeqquarsuaq naatiusallugu pileraluarmat. Kisianni tassa massakkut takusinnaasavut nallugit Niviaq C. Berthelsen ungasinngitsooraanngorpoq apuunniarfimmut. Tassa apuukkuni. Aap, tassalu Niviaq C. Berthelsen massakkut kaajallippoq uteriartorluni apuunnialerunarluni. Aap, tassalu apuuppoq. Niviaq C. Berthelsen Nuumminngaanneersoq uteriartorluni apuuppoq. Tassalu iligiiaarluni Paarrunnermi Nuummiut hold 1-ii nunatsinni pissartanngorput inuttaralugit Malene Amundsen, Maria Christine Samuelsen aammalu Niviaq C. Berthelsen. Niviaq nutaartaralugu kisianni tassa uku ilai ukiuni arlalippassuarni unammersuarnermut peqataasarput nunatsinnilu Paarrunnermi piginnaaneqarnerpaat akornanniullutik. Louise Jensen normu 2-nngussallutik, Ilulissarmiut normu 2-nngortissallugit aakana paatungitsinni ikaarsaarpoq Nuunnguup tungaanut. Aap, tassa Louise Jensen massakkut. Louise Jensen massakkut aakanna paatungitsinni kitaatungitsigut ingerlaarpoq. Erniinnannguaq puttaqussuit uiagassat uiassallugit. Tassalu takusinnaasavut malillugit Niviaq aakanna nioqqajaalerpoq. Taassuma ingerlaqatai tassaapput Malene Amundsen aammalu Maria Christine Samuelsen. Louise Jensen massakkut Ilulissarmiut hold 1-ii normu 2-nngortissallugit uiagassaq avalleq uiareerlugu simmut ikaarsaarpoq, uiagassaq timerli uiariarlugu maanga apuukkiartussalluni normu 3-tullu ingerlaartoq suli maanngaanniit takusinnaanngunngilarput. Tassa normu 3 ingerlaartussaassaaq nikissimanngikkunik Ilulissarmiut hold 2-ninngaanneersoq tassalu Pia Jensen. Aap, Louise Jensen massakkut. Aajuna. Aap, qangaanerulaartoq. Pissanganarsuarsuartartoq taamatut unamminerit malittaalugit. Nuannersorsuarmik ingerlanneqartaramik pissangarsuartarnikuugatta sivasinnerulaartukkut. Louise Jensen. Ilulissaninngaanneersut, Ilulissani Ilulissarmiut hold 1-ii, tassalu normu 2-nngortissallugit massakkut apuukkiartorpoq Louise Jensen. Louise Jensenillu holdeqatigai, unammeqatigai Karla S. Reimer aamma Sørine Reimer. Massakkut Ilulissarmiut hold 1-ii apuulluinnaqqissaalerpoq Louise Jensen. Tassalu apuuppoq Louise Jensen, Ilulissarmiut Ilulissat hold 1-ianni peqataasoq. Tassa nummer 2-nngorlutik. Tassa Ilulissarmiut hold 1-i nummer 2-nngorput, tassaasut Karla S. Reimer, Sørine Reimer aamma Louise Jensen. Tassalu taakku kinguaattungaanni nummer 3-nngortussani ilimagilluinnarpara, nummer 3-nngortussat tassaasut Ilulissarmiut hold 2-i inuttaralugit Maria Eriksen, Maren Jensen kiisalu Pia Jensen. Tassa Pia Jensen kingullersaatini ingerlaarami. Tassa nikissimanngippat pissutsit qularnanngitsumik nummer 3-nngornissaat ilimanaatilerujussuuvoq. Kisianni maanngaanniit aap aajuna Pia Jensen takusinnaavarsi, tassa uiariartulerpoq, uiarfissaq orsuviup nuummua avaqqullugu nuingajalerpoq Pia Jensen Ilulissaninngaanneersoq, Ilulissarmiut hold 2-i nummer 3-nngortissallugit. Tassa nummer 2, 3-lu Ilulissarmiunut tamarmik pissarsiarineqarput, siulleq pissartanngortoq tassaammat Nuummiut. Pia Jensen apuuteriarpat tulleriiaakannertik apuussussasut naatsorsuutigilluinnarpara imminnut ungasorujussuannginnamik, tulleriiaaginnavinnissaa ilimanarpoq. Ilulissat hold 2-aninngaanniit Pia Jensen aamma nuingajalerpoq. Pia Jensen Ilulissarmiut hold 2-i 3-nngortissallugit. Aap. Aajuna takusinnaavarput umiatsiaaqqat nuipput gummibådillu. Tassa Pia Jensenip ingiortai, ingiallortai. Aap, Pia Jensen. Pia Jensen massakkut nuivoq, orsuviup nuua avaqqutsiannguarlugu avannamut ikaarsaalerpoq apuunniarfiup tungaanut Ilulissarmiut hold 2-ninngaanneersoq, taamaalilluni arnat iligiiaarneranni nunatsinni pissartanngorput Nuummiut, inissat tulliit 2, 3 tamarmik Ilulissarmiunik tiguneqartut. Tassa Pia Jensen apuunniarfiup tungaanut taaka ikaarsaarpoq, tassalu uani takusinnaasakka malillugit qanittuanik allaneqajaqanngilaq, taamaattumik Ilulissarmiut 3-nngornissaat naatsorsuutigilluinnarparput, arlaannik pisoqariataanngippat tupinnartumik allatulluunniit. Taqqavannga Tivialaannguaq tunusilaartoq nuialluta seqineqanngikkaluartoq sila aneeruminarluinnarpoq. Tassalu uku arnat naammasseriarpata angutit 15-inngaanniit qummut ukiulli iligiiaartut paarrutissapput, takusinnaasakka malillugit holderpassuupput. Taamaattumik pissanganarpoq qanoq sukkatsigisumik unammineq naammassiumaarnerat. Tassa soorunami unammiut sivisunerusumik unammippata unammersuarnerup naammassinissaa ungasinnerussaaq, sivisunerussaaq. Pia Jensen Ilulissaninngaanneersoq takanna tikisartorujoorpoq ippassaq allunariaqattaarnermi aamma peqataarnikuulluni, qanoq ila sakkortunaartartigissavaat assersuutigalugu ippassaq allunariaqattaarneq nukipparparpassuarnik atuiffigaat, qularnanngitsumik amerlanerpaat massakkut ullumikkut sanneqqassapput, tallimiinnik nissuminnillu sukkut tamaani tilluusaqartiterlutik. Tassalu taanna naammassiinnavillugu aqaguani iligiiaarluni paarrunneq ingerlanneqarpoq, tassa unammissutit tamaviaarnarnerpaarpaat ilagisartagaat illoqarfiit imminnut unammillualeraangamik nukippassuarnik atuiffigisartagaat. Aap. Pia Jensen kaajallaffissaq avallaq ungaqqutereerlugu timmut puttaqussuup kaajallaffissap kingullerpaap tungaanut ingerlaarpoq, tassalu taanna kaajallaffigeriarlugu maanga apuukkuni apuuttuni taakkununnga siullermut Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunneq 2016-imi ingerlanneqartoq qaangiutissaaq. Taamaallaat naggataarnersiorneq IUFF ilivitsuinnaq Præmianillu agguaanerit taakkua oqaatigineqarsinnaapput. Tassa Maria Eriksen normu 1-nik tunniukkiartorpaa, tassa taakkua normu 3-tut inissittut ullumikkut. Iligiaarni Parrunnermi normu 3-nngortut. Aap, aajuku Ilulissarmiut. Rita. Takusinnaasakka malillugit erpalak-, erpalassuatigullu aajuna tikilluaqqusivoq. Aap, Ilulissarmiut massakkut ataatsimut katersuullutik taakku tikilluaqqusipput. Assiliivimmik qiviartilaassaqqikkaluassusia. Kalaallit erpalassuaq tigullugu tikilluaqqusut nunaqqatai. Tassa Ilulissarmiut ullumikkut unammersuarnermi arnat iligiarneranni 2-mik 3-millu pissarsipput. Tassalu Pia Jensenip normu 3-nngornerminni iligalugit unammeqatigai Maria Eriksen, Maren Jensen kiisaalu Pia Jensen. Aap, tassa aajuku Ilulissarmiut nunaqqatai. Pia Jensen apuuppoq. Normu 3-nngortik, normu 4-nngortussaq aakanna avataatunngitsinni aamma takusinnaanngorparput, kisianni kinaannera maanngaanniit ilisarinngikkattarpaa. Avataatunngitsinni tassalu aamma Ilulissaninngaanneerpoq, imaluunniit Akuleriit, tassalu Johanne P. Tobiassen, taannaasimanerpoq imaluunniit kerliusimanerpoq, Akuleriinninngaanneersimassaaq. Paninnguaq Olsvig. Ukua allartut nikingalaarsimagunaramik taakku arlaat kerlerpiaanersut. Hold 1-iminngaanniit kisianni uani allaqqagami naamik. Aap, aajuna. Tassaasimavoq Sara Mathiassen. Sara Mathiassen, Qaqortoq hold 1-iminngaanneersoq. Tassa unamminermi ukioq manna iligiaarluni arnat paarrunneranni normu 4-nngussallutik. Sara Mathiassen massakkut. Puttaqutit uiagassat uiareerlugit timerliup qaarsorsuup tungaaniittoq uiariartussallugu timmut ingerlaarpoq. Taavalu aajuna kujataatungitsinni alla aamma nuusut takusinnaavarput kisianni ungasikkami. Tassalu Qaqortormiut hold 1-iini Sara Mathiassen massakkut tikisartulerpoq. Taassuma unammeqatigivai iligivai Ivalu Eigildsen aamma Helena Rosendahl kiisalu massakkut soorlu oqartunga tikisartoq tassaavoq Sara Mathiassen. Aammalu taakku ilumut imaattarpoq Sisimiut hold 1-ianinngaanniit Mona Jeremiassen. Aap, Sisimiut hold 1-iningaanniit, holdi ataasiinnaq peqataatikkamikku, tassa Mona Jeremiassen massakkut tikisartorpoq takanna. Nummer 4, Qaqortoq hold 1. Tassalu nummer 5-inngussapput Sisimiormiut holdi inuttaraluit Camilla Leander, Nuka Naja Juliansen, Mona Jensen. Sara Mathiassen. Mona Jeremiassen, Sisimiut hold 1. Taassuma peqatigivai Camilla Leander, Aamma Nuka Naja Juliussen. Ivalu Eikelsen aamma Helene Rosendahl taakkua ingerlaqatigiissut massakkut kingulleq. Iligini taakkunani kingulleq Sara Mathiassen massakkut apuupportassaaq Qaqortormiut hold 1-ii normu 4-nngorput, normu 5-itut inissittussaassallutik massakkut tikisartorpoq Mona Jeremiassen Simiuninngaanneersoq, Monap holdeqatigivai Camille Leander, Nuka Naja Juliussen aamma Mona Jeremiassen. Tassa oqaatigeriikkattut ukiut ingerlaneranni ukiut tamaviisa unammersuarnerni holdit pisinnaassutsimikkut nikipallissinnaasarput ingerlalluartut ingerlalluartorujussuit ukiut ataatsip marlussunnguit ingerlanerinnaanni pisinnaassamikkut apparialertortarput, tassa qajartornerup tungaatigut sunniuteqarluartut peqataajunnaaraangata allatulluunniit minnerunngitsumillu peqatigiiffiup ingerlanneqarnerani aqutsisut allannguuteqaraangata taakku suliniarnerat ilaasortat sungiusartarnerannut allanullu annertoorujussuarmik sunniuteqartarmat siulersuisuni ikinneratigut amerlanertigut peqatigiiffiup ingerlanerata qanoq innera aalajangerneqartarmat ingerlatsinerat nikerujussuarsinnaasarput. Tassa maluginiarpara ukiut marlussunnguit ingerlanerinnaanni peqatigiiffik Qajaq Nuuk uninnganikuugaluariarluni aallarteqqittoq massakkut ukiut marlussunnguit ingerlanerinnaanni annertoorujussuarmik siuariarsimavoq pingaartumik siorna Sisimiuni unammersuarnerup kingorna ukioq mannamut siuariaataat annertusimaqaaq. Aap, Mona Jeremiassen Sisimiuninngaanneersoq massakkut apuutilerpoq Sisimiormiut holdini peqataasoq. Holdi ataaseq peqataatikkamikku tassalu taassuma ilagivai. Aamma Nuka Naja Juliussen. Tassa Sisimiormiut holdini peqataasut Camilla Leander, Nuka Naja Juliussen aamma Mona Jeremiassen normu 5-itut inissipput. Taavalu taakkunani kingulliit apuuttussat marluk. Qaqortoq hold 2. Aammalu Arnat Akuleriit. Tassa apuuttussat kingulliit utaqqiinnarpagut. Taakku apuuteriarpata angutit iligiiaartut paqqunnerat aallartittussaassaaq, suli ungasialaarmata assit oqaluttuartilaarallartigit. Aakakkua. Kingulliit marluk, siullermik Maria Jusinius, imaaniipporlu Johanne Philip Tobiassen. Apuuttussat kingulliit Orsiviup nuunngua uiarlugu apuunniarfiup tungaanut ikaarsaalersuut maanngaanniit takusinnaavakka. Avataatunngitsinni tassa angutit unammersuarnermut 15-inngaanniit qummut ukiullit unammersuarnermi iligiiaarluni paqqunnissamut peqataasussat piareersarlutik avaalallattaalersut takusinnaallugit, tassa uku unammisut naammasseriarpata angutit iligiiaarlutik paqqunnerat aallartittussaassaaq, taakkulu arnat uku paqquttut paqquffiat ingerlavigisussaassagamikku ungasippallaanngitsukkut soorluuna maanga apuussorneri naammassiumaartut, tassa naatsorsuutigaara nalunaaqutaq akunneri sinnilarlugu unammisut tamakkerlutik immaqa maanga apuussoreersimasinnaassasoq sukkanerit. Akuutereeriarpata aallartissapput angutit, anguttitaat, suukkannanniuttut, makku siulliussapput, Nuuk hold ettianinngaanniit Christian Evaldsen. Nuuk hold toaninngaanniit siulliussaaq Jakob Peter Enoksen. Nuuk hold treaninngaanniit siulliussaaq Christian Ding Josefsen. Nuuk hold fire, Josefine Tobiassen. Illuminati hold et. Taakku siulliussaaq Noah John Davidsen. Hold to, Karl Peter Jonathansen. Hold tre, Nick David Rode. Ilulissat hold et, Hans Christian Olsen. Qaqortoq hold et, Torben Rosendahl. Qaqortoq hold to, Lars Tipo Rasmussen. Kiisalu Qaqortoq hold tre, Kanik S. Reimer Rasmussen. Aap, tassa arnat iligiarparruttut apuuttussat kingulliit uku naammasseriarpata angutit 15-inngaanniit qummut ukiullit imaluunniit aallartussaassapput iligiarparrullutik, tassa taakkua ajugaasui tuukkarmik tunineqartarput pingasuullutik. Tassalu oqaatigissavara taamatut iligiaarni. Tassa atortorissaarutit ataatsimuussassuaq maani atorneqarpiuk eqqaani atoramikkit nippaarilluinnarnerit malunnarsiorsoortarput. Qaqortup hold to-ini. Qaqortoq hold to-ini, Qaqortormiut hold to-ini kingulliulluni apuutilersoq, tassalu normu 6-iut inisseqqassallutik Maria Josenius. 14-3, Maria Josenius. Taavalu taassuma kingornatungaaniittoq. Massakkut Qaqortoq hold to-aninngaanniit Maria Josenius apuuppoq. Taassuma peqatigai Silvia Jakobsen aamma Uiloq Jensen. Taava massakkut kingulliullutik apuukkiartortussat, tassa taanna kingulliugunarpoq, taannaagunarpoq Johanne P. Tobiassen, tassa taakkua akuleriarlutik unammeqataasut. Aap, tassa taanna apuuteriarpat arnat iligiartik parrunnerat naammassiussaassaaq. Tassalu oqaatigissavarput ullumikkut arnat iligiartik parrunnerat naammassilluinnaqqissaalerpoq. Akuleriullutik unammeqataasuni kingulleq Johanne P. Tobiassen massakkut apuutilermat. Johanne P. Tobiassen massakkut apuuppoq. Tassa taassuma ingerlaqatai aatsaannguaq oqaatigineqarpoq tassaasut Paninnguaq Olsvig, Rita Jensen kiisalu Johanne P. Tobiassen. Tassa ullumikkut arnat iligiartik parrunneranni nunatsinni pissartanngorput Nuummiut hold 1 inuttarlugit Malene Amundsen, Maria Christine Samuelsen kiisalu Niviaq C. Berthelsen. Nummer 2-nngorput Ilulissarmiut hold 1 inuttarlugit Karla S. Reimer, Sørine Reimer aammalu Louise Jensen. Nummer 3-tullu inissiipput Ilulissat hold 2 inuttarlugit Maria Eriksen, Maren Jensen aamma Pia Jensen. Tassa ullumikkut arnat iligiartik parrunnerat taamaalillugit naammassisut oqaatigisinnaavagut. Piareeriarpatalu angutit inersimasut 15-inngaanniit qummut ukiullit taakkua aallassapput, suli piareersarneq ingerlammat aallakaatitsinerput. Oqaasertalersuinerput maani unitsikkallalaassavavut, tassa assit oqaluttuarujussuassapput piareeriarpata aallakaatitsineq nangeqqiinnariarparput. Marlene Eriksen.